Дьокуускайга Триумф спорткомплекска алтынньы 28-29 күннэригэр СССР, РСФСР, Саха СССР үтүөлээх тириэньэрэ, Саха СССР үтүөлээх учуутала Дмитрий Петрович Коркин кэриэһигэр норуоттар икки ардыларынааҕы көҥүл тустуу турнира буолара букатын аҕыйах хонук хаалла. Уонтан тахса омук дойдуларын сулустара түһүлгэҕэ тахсыахтара. Аан дойду бу күннээххэ тарбахха баттанар күүстээх бөҕөстөрө Олимпийскай оонньуулар араас солотуулаах мэтээллэрин хаһаайыттара, аан дойду, Европа, Россия чемпионнара, призердэрэ күөн көрсүөхтэрэ, албан аат былдьаһыахтара. Саха сириттэн көбүөргэ Ньургун Скрябинтан, Виктор Рассадинтан, Айаал Лазаревтан ураты уолаттарбыт бары кыттыахтара. Бэйэлэрин ыйааһыннарыгар бырааттыы Петр, Алексей Копыловтар, Лев Павлов, Арыйаан Тютрин 57 киилэҕэ Владимир Егоров, Андрей Бекренев, Артем Слепцов 61 киилэҕэ, Эдуард Григорьев 65 киилэҕэ, Тимур Николаев, Константин Власов 70 киилэҕэ, Станислав Семеновоев 74 киилэҕэ, Ньургун Сергин 92 киилэҕэ, 97 киилэҕэ Максим Толмачев, Хабаров Никита саамай ыарахан ыйааһыннаахтарга 125 киилэҕэ тустуохтара. Бу уолаттарбыт дьиэлэригэр-уоттарыгар мэтээл туһугар киирсэллэригэр эрэлбит улахан, улахан көбүөрдэргэ буһууну-хатыыны ааспыт уопуттаах бөҕөстөр бу буолаары турар Коркин быйылгы турнирын уратытынан Россия чемпионатыгар бэлэмнэнии биир сүрүн түһүмэҕин быһыытынан буолуоҕа. Саха Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандата сүрүн тренер Александр Оконешников салалтатынан Сыл устата былааҥҥа киллэриллибит соҕуруунан-арҕаанан бэлэмнэнэр кэлиилээх-барыылаах сбордарын, түмсүүлэрин түмүктээннэр, бу күннэргэ бары мустаннар, туйгун турукка киирэр дьарыктары оҥороллор. Кэлитэлээбит ыалдьыт тустууктары кытта бииргэ эрчиллэллэр, хас биирдии тустуук тус бэйэтин настройкатыттан, санаата бөҕөҕүттэн, тустууга көҕүттэн элбэх тутулуктаах буолуоҕа, тустууну көрдөөн айан тустуохтарын наада диэн тренердэр куруутун этэллэр, Кимэн киирии атаака харса-хабара суох хапсыһыыны ыытыылар быһаарар оруолланыахтара. Ирдэбил биир, туһун уонна кыай диэн. Сүүмэрдэммит хамаанданы баай уопуттаах тренердэр Василий Уваров, Будимир Яковлев, Иван Степан Сивцевтэр, Иван Дмитриев, Артур Константинов, Вадим Семенов, Герман Контоев, Данил Неустроев, Василий Неустроев, Егор Пономарев көбүөргэ үлэлээн бэлэмнииллэр, Бары улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ уонна кини үөрэнээччилэрин иитиллээччилэрэ. Күн бүгүнүгэр диэри ситим быстыбакка салҕанар, Коркин буочара баар, бу бара турар Бурятия, Тыыба, Красноярскай, Иркутскай бөҕөстөрүн кытта бииргэ эрчиллии көдьүүһү туһана эрэ биэриэхтээх, ыйааһыннарынан пааралаһан үлэлииллэр, сөбүлээн туттар албастарын арыйартан кистэнии, туттунуу диэн суох, туох баардарынан үлэлииллэр. Сүрүн тренер Александр Оконешников этэринэн, кистэнэ сырыттахха, бэйэҥ хааһыгар буоһа сырыттахха сайдыы барбат, күүстээхтэри атыттары кытта туһуннахха атын хамсаныылар оҥоһуллаллар, атын былчыҥнар уһуктан үлэлииллэр. Көбүөргэ киирдилэр да кыайыһа-хотуһа сатыыллар, дьарык үгэнигэр быысталы суох күрэхтэһии, тургутуһуу, күөнтэһии барар. Санаа күүһэ элбэҕи быһаарар, сүүмэрдиир хамаанданы бэлэмниир кииҥҥэ итиннэ ураты болҕомто ууруллар, Биир-икки күнүнэн ким хайтаҕа дьэ биллиэҕэ. Үчүгэйи ыралаатахха туолар, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин 1964 сыллаахха Токиотааҕы Олимпийскай оонньуулартан кэлэн баран сахалар Олимпиадаҕа кыттыахтара уонна кыайыахтара диэн бэйэтигэр туруоруммут сыалын-соругун олоххо киллэрбитэ. Бэрээдэктээх толоругас иитиллээччилэригэр Коркин итэҕэйэрин, иитиллээччилэригэр бүк эрэнэрин иһин ол бигэ эрэлэ туолбута, кыаллыбыта. Бөҕөстөрбүтүгэр ситиһии тосхойдун.